Nay tane lukro han hai nang na lamsogo the voice of Tripura channel o mo sung atharo mura hatai kusuk sakawo tongkitoi atomsa o sal thangmani jara jongor sakpajak oro tongkitoi o sal hapmana nasing har naike balai nai thakun hur ka haini bagai sing camera o capture khlaika Tripura hastini o hatai rok o bolong rom sung nai thok abo o haini te custom sutai kri o hanasung bahai ke pokmanai o hanasung bahai ke khibi manai o hanasung bahai ke bubi shek jagai manai o hanasung bahai ke buni yafar nai o nai thongma ha ama o Tripura manasung pokmanglak o Tripura manasung hani yakri manglak nai di yang obusung nai thotok nai tonai viewers narwo phai nai phemano hate kusuko phai nei o mahai jor roksung haina maya jara kahama sung mahai ke nugmano ang kisa zoom ka phone nang nai nei di tal haising thang siwo phiabo mo salsi sal thangre garawo o video eba o himang plenty sei tango kusunai thama ko nug nei di o hatai harwa rok ora ma singsa mo kusungmani bagi hasi sa ke nugu hasla tong ha ka athra mura bale khunu kusuksi o ma ken sing nang jara jara phungnai dal bidal o hastini besar basani tamung tung tam sok nai tunu se wenar chino no belai